Николай Фёдорович Катановтың адын Хакас хазна университеті пу чылдаң сығара Азых ізіктер кӱнін пос чуртында ла иртірбин, республиканың аймахтарынзар чорыхха сығарға кӱстенче. Пастап Ағбан пилтірінең, анаң Алтай аймааның чииттері ХГУ-ның сала тирең танызып алғаннар. Амды тиис Таштып аймаана читті. Хакас хазна университедінің холында 10 институт, тӧрт колледж саналча. Оларның полған на ла чииттернің хайиин тартып алар пӧгіннең аймах кӧзідіглер, мастер-класстар тимнеп салған. Іди инженерлерні тимнепчеткен институттың пулуңазында ӧӧнінде оолахтар чыылыс парғаны таныхталған. Тіллернең айғазар кӧңнілерін тізең хызыҷахтар кӧзіткеннер. Тілге хынчатхан, ниме, олар асхынах нимес, олар аймах пасха тіллердеңер сурчалар. Пістің англия тілі, ниме, орыс тілі, хакас тілі, немец тілі, паза китай, ниме, хыдат тілі. Аннаңар кізі, ниме, олғаннар кӧп пастапча, тоғызынҷы даа, 10-ҷы даа, ну, 11 класстаң асхынах полғаннар. Азых ізіктер кӱні чӧрімде кӧп сабаза тоғыс паза 10 класс ӱгренҷілері араласханнар. Улуғлары тізең пос кӧңніне килістіре профессияны паза аны тимнепчеткен ӱгредіг учреждениезін пу тусха кибірлі таллап алчалар. Пістің класста тӧрт ле кізі, а прайзы тоғыс класстаң соонаң парысханнар. Ну, кӧбізі мындағ юрист полчалар, пасхалары пірее учитель, анда ӱгретчі полчалар. Че прайзы ла вузтарда ӱгренмес. Піреезі хынған тоғысчы профессияны аларға сағыстығ. Иди Яков Сазанаков тоғыс класс соонаң Ағбандағы техникумзар кірерге пӧгінче. Сағын полғам мағаа тиді уже. И как бы анда ағаснаң айғазарға кирек. Мин, ниме, как бы ағаснаң, ниме, ну, айғазарға люблю. Как бы ол, ниме, мин ол занятиеға позым хынчам. А аның ӱчӱн андар кірерге сағын полғам. Анда хайдағ профессия? Станочник. Вот андар кірерге. Ну, анда ещё сварщиктер пар, ещё анда, ну, ещё профессиялар пар анда. Хакас хазна университеті ирткен чылда Россиядағы классическай вузтар аразында артыхтар санына кір парған. Пу кӱнде преподавательлер аразында 256 наука кандидаты, 40 азыра наука докторы істенче. Пасха городтардаң паза ааллардаң килген чииттерге общежитие пирілче. Спортха хынчатхан паза чайаачы оңдайлығ оол-хыстарға устарын тилідер чахсы оңдайлар пар. Сағам ХГУ-да Таштып аймаанаң на 250 оол-хыс ӱгренче. Оларның санында наукада, спортта пӧзік чидіглерге читкен чииттер пар. Пу чӧрімде Хакас хазна университеті Таштып аймааның устағ-пастааның пик палғалыс тударынаңар чарадығ алған. Иди ӱгренҷілерге аймахтох алынҷа олимпиадалар иртірілер. Чиңісчілерге тізең вузтар кіріп алар хоза баллар саналар.